السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي قد فرض علينا بصيام رمضان والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي الجد والوفاء أما بعد فقد قال الله تعالى عز وجل في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al ayah manana wallahu alam bihaqiqatil murad. Segala puji milik Allah. Salawat dan salam senantiasa tercurah dan terlimpah kepada Nabi tertinggi Rasul termashur Dialah yang menjadi revolusi Islam sedunia yakni Habibana wa Nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam yang kedua kalinya semoga tercurah dan terlimpah kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in tabi'atnya, asba'ut tabi'in wat tabi'at sampai pada kita semua sebagai umat akhir zaman Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita melalui kecintaan kita kepada junjungan kita yaitu syafaatul uzma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada kesempatan yang berbahagia ini saya akan menguraikan beberapa ayat yang berhubungan dengan kewajiban puasa di bulan Ramadan. Salah satunya dengan kajian Tafsir Jalalin ini Semoga Saya khususnya pribadi, umumnya ikhwatul iman semua Dimanapun berada Semoga senantiasa Allah ta'ala Memberikan kesehatan Keberkahan Rahmat kepada kita semua Dan mudah-mudahan Kita semua dijadikan hamba-hamba yang senantiasa cinta terus kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak asing lagi mungkin di ayat ini yaitu ayat tentang kewajiban puasa di bulan Ramadan Surat Al-Baqarah ayat 183 yang saya di mukadimah tadi bacakan ini. kita baca lagi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ya ayyuhal ladzina Allah di sini di dalam ayat ini mengawali dengan kata ya yaitu alatun nida atau harfun nida untuk memanggil Ya ayyuhal ladzina wahai orang-orang yang wahai orang-orang amanu yang beriman Al-lazina di sini iaitu jama' Kemudian amanu ini pun jama' Artinya untuk semua hamba Allah yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Makanya di dalam ayat ini dikhitobkan Kewajiban puasa ini untuk orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Amanu ini menurut ilmu adalah jama mudakar salim jamun lafdun dalun ala jamiyatin bijadati wawin wa nunin fi airi fi halati ra'i wa ya'in wa nunin fi halati nasbi wal jarri di sini jama mudakar salim kenapa tidak amanah kalau amanah mungkin untuk mufrad tapi di sini Allah Subhanahu wa taala dengan ayat ini dengan kata jama artinya semua umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kutiba alaikum Fardhu 'alaikumus siama Allah telah mewajibkan kepada kalian atas kalian semua yaitu berpuasa di bulan Ramadan kama kutiba 'alal ladzina sebagaimana Allah telah mewajibkan atas umat-umat atau hamba-hamba min qablikum sebelum kalian semua minal umami la'allakum tattaqun yaitu daripada umat-umat la'allakum tattaqun tujuannya pengharapannya la'alla di sini kalau kita lihat ilmu ada la'alla bi makna taraji ada la'alla bi makna tamani dan insyaallah di sini la'alla adalah bi makna taraji artinya apa pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita melaksanakan ibadah saum وبالخصوص di bulan Ramadan ini semoga Allah menjadikan kita hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. ma'asi fa innahu yukassiru sahwata. Dengan puasa maka ini bisa menghancurkan syahwat kita. Makanya di dalam salah satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis Nabi Muhammad ini menyangkut tentang masalah syahwat. Atau menyangkut tentang masalah Sebahagian kaum-kaum Pemuda yang belum mampu Untuk melaksanakan pertikahan Di dalam sabdanya Rasulullah SAW Ya masyarakat sabab Manistatau aminkum al-ba'ad Wahai golongan para pemuda Seandainya kalian sudah mampu untuk memberikan nafkah, maka nikahkan, nikahlah kalian. Kenapa? Fa inna lahu sesungguhnya dengan puasa ini abgodu ya. abgodu agodu ab ab lil basar agodu lil basar memejamkan mata wasanul lil farj dan bisa menjaga kemaluan kita. Tapi bagaimana kalau tidak mampu dan belum mampu? Maka al, kata hadis ini, ya, hadis Rasulullah Sallallahu Sallam ini, seandainya belum mampu fa illam yastati fa'ali bisauum fa innahu lahu wija seandainya belum mampu maka kalian berpuasalah sesungguhnya puasa ini merupakan perdam baginya ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dengan ayat ini kita lihat asbabun nuzul daripada ayat ini kenapa ayat ini Allah wahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Menurut salah satu riwayat Ibnu Jarir dan Mu'ad bin Jabal, sebelumnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjalankan puasa pada tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10 di bulan Muharram. Setelah hijrah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke kota Madinah, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat orang-orang Yahudi yang ada di Madinah mereka berpuasa di tanggal 10 Muharram. Rasulullah berkata kepada mereka orang-orang Yahudi, kenapa kalian berpuasa tanggal 10 Muharram? Karena tanggal 10 Muharram adalah Allah Subhanahu wa taala selamat menyelamatkan Nabi Musa alaihissalam. Atau Nabi Musa alaihissalam diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anna Musa, aku yang lebih berhak kepada Nabi Musa alaihissalam." Maka dari itu turunlah ayat kewajiban puasa di dalam satu tahun yaitu satu bulan ayat 183 Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun Menurut Imam Yusuf Al-Qardawi di dalam kitab Fiqhusiyam bahwa kewajiban puasa ini Allah wajibkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya pada tahun kedua Hijriah pada periode tersebut ada dua periode dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama periode dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di kota Mekahul Mukarramah. Di kota Mekah periode pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengedepankan ilmu tauhid, mengedepankan ilmu akidah, keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada periode yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Madinah yaitu tentang syariat-syariat agama Allah Subhanahu wa taala menyangkut ubudiyah salah satunya kewajiban puasa di bulan Ramadan. Ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat 184 Allah menjelaskan ayyamam ma'dudat ayyamam ma'dudat yaitu dengan hari yang tertentu maksudnya apa sebagian mufasirin menjelaskan hari yang tertentu di sini adalah yaitu dalam satu tahun hanya satu bulan saja untuk melaksanakan kewajiban puasa tidak satu tahun full tetapi hanya satu bulan ayyama ma'dudas ini salah satu mufassirin menjelaskan seperti itu jadi hanya satu bulan di dalam satu tahun kalau menurut hitungan hijriah antara 29 dan 30 hari kalau tidak tangga tidak nyampe 29 eh 30 berarti 29 atau 30 itu hitungan hijriah ayyaman ma'dudas ay qailan mu'aqqatatin bi adadi ma'lumin wa hiya ramadhan yaitu dengan waktu-waktu yang tertentu yang telah maklum yaitu yang dinamakan bulan Ramadan hanya satu bulan di dalam satu tahun Paman kana minkum hina syuhudahu maridhon au ala safarin Famangkana minkum barang siapa di antara kalian ketika menyaksikan Ramadan atau telah hadir di bulan Ramadan maridon dalam keadaan sakit kemudian au ala safarin atau dalam keadaan berkendara menjadi musafir safara qasri yaitu bepergian yang bisa qasar salat maka Di dalam ayat ini ada keringanan bagi mereka pertama yang sakit, yang kedua yang lagi bepergian. Di sini mereka bisa berbuka puasa. Pemangkana minkum maridon au ala safari fa'iddatum min ayya min ukhar. Fa'alaihi iddatum ma'aftaro min ayya min ukhar yasumuha badalahu. Jadi kalau bepergian ataupun sakit maka bisa berbuka boleh berbuka boleh berbuka tetapi nanti harus diganti dengan puasa qada sesudah Ramadan Wa 'alal ladzina yutikunahu fidyatun wa 'alal ladina dan bagi mereka orang-orang yutikunahu yang tidak mampu untuk menjalankannya berat melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan ini maka fidyatun dia harus membayar fidyah kenapa tidak mampu likibarin au maradin la yurja barauhu Elatnya karena sudah tua ataupun sakit layur jabarohu yang tidak diharapkan sembuhnya. Maka boleh kalau ada orang sakit tetapi tidak diharapkan kesembuhannya, maka boleh dia membayar fidyah. Artinya sebulan tidak berpuasa tetapi memberikan makan setiap hari kepada orang-orang miskin. Itu namanya fidyah. Pamang syahida minkum syahra fal yasumhu. Paman, barang siapa orang syahida orang yang berada atau menyaksikan pamangkana uh, pamang syahida minkum asyhara di bulan tersebut fal yasumhu maka berpuasalah. Jadi seandainya di bulan itu dia ada di situ dalam keadaan sehat maka tidak sakit dan tidak berpergian maka berpuasalah. Qala Ibnu Abbas menurut Ibnu Abbas ya ilal hamila wal murdi'a ida aftarata khaufan 'alal waladi fa innahu fa innaha baqiyatun kecuali ya, boleh berbuka puasa bagi mereka salah satunya adalah orang yang sedang hamil atau orang yang menyusui. Maka dibolehkan untuk berbuka puasa. Halnya seperti orang yang sakit tadi. Tetapi wajib dia mengkodok sesudah Ramadan nanti. Faman khairan. Faman khairan. Barang siapa yang dengan kerelaan hati mengerjakan kebaikan barang siapa yang dengan kerelaan hati dia mengerjakan kebaikan maka pahwa khairullah pahwa khairullah ya maka itulah lebih baik baginya Wa anta sumu khairul lakum, wa anta sumu dan berpuasa lebih baik bagi kalian seandainya kalian mengetahuinya. Artinya apa? Di dalam tafsiran ini ayat, salah satunya ufasirin menjelaskan. Jadi kalau kita mampu untuk melaksanakan puasa, walaupun dalam keadaan bepergian, walaupun dalam keadaan sakit, tetapi kita mampu menjalankan puasa maka lebih baik kita berpuasa lebih baik kita berpuasa maka dalam ayat ini ayat 183 184 menyangkut kewajiban-kewajiban puasa yang telah Allah pardukan kepada mereka orang-orang yang beriman tetapi Allah memberikan dispensasi bagi mereka orang-orang yang sakit atau orang-orang yang ada di perjalanan atau orang-orang yang berkendara yang bepergian ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam melaksanakan ibadah puasa ini maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan kepada kita. Kita tahu bahwa puasa ini adalah amalan yang sangat dicintai Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis kursi Allah bersabda Sesungguhnya amalan anak Adam untuknya Ila sauma kecuali puasa Ini puasa untuk Allah Wa anna ajajibihi dan aku yang akan membalasnya Kalau kita Melaksanakan ibadah yang lain Di hari-hari biasa Satu Allah lipat gandakan menjadi sepuluh Bahkan menjadi tujuh ratus Bahkan berlipat ganda Tetapi puasa di bulan Ramadan Barang siapa orang yang melaksanakan puasa maka pahalanya Allah ini sangat merahasiakan. Allah sangat merahasiakan dan mudah-mudahan ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dengan kita melaksanakan ibadah saum ini semoga Allah menjadikan diri kita sebagai hamba yang betul-betul bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah. Jangan sampai kita lalai karena umur kita tidak tahu. Mudah-mudahan puasa puasa kali ini ikhwatul iman dimanapun berada semoga puasa kita disempurnakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala salah satu ada kewajiban tetapi ada dispensasi di dalam berpuasa dispensasi bagi mereka-mereka mereka yang telah ditentukan di dalam Al-Quran ikhwatul iman yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala insya Allah untuk kajian selanjutnya tafsir Jalalain. insya Allah kita akan bertemu lagi di tempat yang sama di waktu yang sama gelombang yang sama Insyaallah kita hadir pada waktu-waktu tertentu. Aku luka lihada khudma sofa dan makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.